jaanong se ka se dirang mo nakong ya gompieno ga ke a lekana motsadi ke sa le motlana thata go bua ka Mme Monare jaanong motsadi go setse go ntse bo buile gongwe go na le ntlha tse pedi tse tharo tse re ka di hitisang e re wa mo ke kgantlela ke ile ka gore e tla re go simologa ka di-1 tsa April ditleliniki di be di boetse mo local government go ra gore ditirelo tsa lona le di le go rona ba local government. Ntlha ya bobedi ke ya di-VDC gore di tla kgaogana le diperegeng ka gore gantsi di tsenya tsebe re ke letswene le gore VDC telaganye tota le ditlhabololo tsa motse ka boammaaruri. Ya bogelo e sa rarobatseng botsadi ke ya rana ba lona Mashebeshebe ba beile toropo ya rona mo lehing ba utswa dikebole mme go kaya ga gore ke lona batsadi gape le ba sireleditseng kgang ya bone ba ngwenetse le ka la bone go kgotleng ya pele ba ka gore bone ga ba seke mo lekgotleng la Setswana batsadi ba bone ba re ba duelela ko court ba tla ba ga magistrata. So ke re ke buele lona botsadi ke re se tseng ditlowana lo bo di tsenya mo tlung di lo kgatla go santse go le go botlana o re nya pholo wa tswanyane yang kgatla ke a rata ka gore ka moso ya go golela mo tlung nako ya go dile ga e batla go tswa ya go thuba ka gore ga gona ga e tswang teng. So le sang go tlogela bana ba lorela ba rata lo ira go rata ga bokgona ba tla le thoko masigo le di amogela mo malapeng jaanong ka le kalo botsadi ba mophato ba tsere tshwetso ya gore ba tla dira le basimane ba mme gongwe go nne botlhoko mo go lona. So gakolo ya gore se go isetseng ditlowana tse mo tlung ka moswetso ga ile ditlong ke a leboga. ke tla gore rutile batsadi nna ile tleta ke tshogile ka re Malome Monare na thare o ithagane setlogolo a tse go na le mashibi ka nyanta gata ka itago a ntse go tswa batho jaanong le utlwile maoko ala mo mokhanselareng ga o godisa magantso e tshwara le bone batho ba godisa dinkwe makgowa ba tsamaile ke maoko ala mantse le tse re le mo dihihi mme re le mo tirong tsa gore dikereke a rapeleng thata tota re tsenne ko teng botsadi jo bo tlhokegang. Ke tla kopa se fela pele ga ke bala ba ba melaetsa ba tshwara ke ise go ya go koloi ga ke ise ke bone koloi ya re ka tsweleisa tirelo ka go opela sefela 283 Jesu mo tsileng e ya mo silong ore etele pele rona re ga golatela re gorosete Jesu le gae mono le fase sa botata Resimele ki miralo one dipogo re ya go nyego le baba bangwe le tsarona re nolotse go itsoka re lebise mo Fitli
fatshe pelo e fedile re le mo bontle re ikutsate. Amen. Ba di banelaetsa dinte motšhome go fa ona monare tsamaelang kwa letele re banneng ga re tswa gona ba tshwara kese go ya ko koloing lebogang monare Isaiah monare jane re pegile lepo monare Anthony Matebu pele re pegile le le dipaakanile Ke ne ke solofetse gore o tla fola mme ra tswelela ka leeto la rona. Thato ya Modimo e diragetse gona le yane. Ke tla sala ke godisa bana ba ba laka Kagiso moratiwa. Mom, I may have not forgotten a chance to tell you I love you and I appreciate you. As you lay peacefully in heaven, I want you to know I will miss you always and forever. From Galeboha. Mom, you have left a void in my heart. I was hopeful that you will conquer. However, you have ran your race and now is the time to get your crown of glory. I will forever miss you, Mom. Love, Debele. You will always be missed sorely.